Hello, muoz-doic gorx-youz, yiem longx nyanc kuv, njien-youh baengh orn, bueix njormh mbeix mbeix nyei yaauc, hnamv haic duqv hnangv haaix ziouc dingc. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih borngz jiem saau lomc, daaih huaav lorz nyanc lorz hopv. Maaih nyei doic ndiev maengx wuov ninh buonv mbopv. Janx-Laauv doic ninh mingh buonv wuov mbopv ndau nor. Maaih dauh mbopv ndau nor yietv ndau, tiv faaux tiv njiec nyei. Maaih i dauh aqv, i dauh. Maaih i dauh tiv faaux tiv njiec yietv ndau daaih ga'naaiv. Mbuo mienh seix zaangc yiem lungh ndiev naaiv, lorz nyanc lorz hopv. Mbuo mv gorngv yiem haaix deic-bung, mv gorngv yiem haaix, daaih hnangv nor. Buangh doic ih hnoi yie mbuo i dauh jangc dorng ga'daaih caux nyei janx-doic, Janx-Laauv, buov duqv daaih mbopv nyei, daaih mbopv nyei oc. Duqv daaih mbopv nyei. Mbopv nyei buonv, domh mbopv nyei buonv. Duqv dauh mbopv dorn. Gorngv mbopv dorn baac buatc hlo nyei oc. Hlo nyei, duqv lorz. Cingx jangx buonv dauh faaux ndiangx guaax mingh oc. Zoux mv hingh. Ninh bangx bangx buonv liuz buatc tiux cuotv daaih yie aqv. Buatc ping njiec maah, buatc ninh gan jienv ndiangx tiux jienv ndiev njiec, tiux njiec ndiev ndiangx gorn nor bungx lorz mueic mingh, za'gengh lorz mv buatc aqv. Duqv ninh se yiem guaax ndiangx fai, yiem guaax ndiangx fai ninh biaux yaac mv bei oc, mv hiuv aqv oc. Ninh buonv mbopv ndau. Naaiv mbopv zuqc biaux aqv. Maaih mbopv tiux faaux tiux njiec nyei ninh mv haih buonv naaic. Mbuo daaih yie mbuo aengx mingh saau huaav bung. Hitv dangh kuonx liuz njiec ndiev maengx mingh nyanc dangh lungh aanx liuz, aengx mingh saau gaax. Ih gau ninh mbuo daaih naaic ninh buonv duqv mbopv camv gau, deix jiex dongh aqv. Zuov deix ih hnoi daaih yaac mv buatc oc. Lorz hnyouv diex, lorz nyanc lorz hopv, yie mbuo deic-bung yaac baac daaih. Haaix dauh haih buonv songx nyei mienh, buonv orv mienh jangx koi daaih yiem mv jienv aqv oc. Maaih hnyouv yaac oix zuqc guangc jienv gong daaih aqv. Nor laengz zingh oc. Yie oix njiec ndiev maengx bung mingh mangc gaax. Ndaam jienv buonv njaih songx njiec ndiev maengx bung mangc nor, daaih haih maaih orv nyei oc. Ndiev maengx dongh yaauc gau. Lomc ndiev naaic oc. Daaih maaih njaih nyei. Mangc mbu'luz njiec daaih. Maaih orv nyei mbiouv naaiv. Ninh buonv songx loh, zuqc mbuo lorqc. Mv buatc orv ndau oc. Mv zuqc ba'lauh. Mingh zorqv, mingh mangc gaax mv zuqc lorqc. Nqaengc cuotv aqv, gengh se ziux njiec ndie jauv buatc njaih naaiv gengh se oix dingc loh. Gengh buangh jiex da'nyeic baav oc. Dangh gaax yie mbuo aengx mingh buatc haaix ndau maaih mbopv maaih orv daaih aengx ziux deix. Gox haic loh, norm ziex 1998 nyei lotv gox aqv. Duqv 200 lengh maaih aqv, baac yie mv nangc niouv naaic. Liuz daaih maaih gorqv-borng lorz haic, buonv orv, yie mv hnamv mienh wuov mingh siou oc. Mv mingh ndongc haaix. Daaih liuz buonv mbopv maah. Gox haic, niouv gau, ga'naaiv guaatv gau waaic nzengc aqv, yie lotv naaic. Gaatv gau waaic lutc nzengc loh. Gu'nyuoz hnangv, maiv nyaanh maaiz siang-lotv aqv, daaih gu'nyuoz norm loz-lotv. Duqv fai mv duqv mv bei. Jauv daaih. Ih hnoi caux jienv ninh daaih, ninh buatc maaih dorngx maaih mbopv camv, yiem haaix yaac mv bei mbuo mv hiuv oc. Ih hnoi daaih lorz mangc gaax ninh nyei dorngx ninh nyei jauv. Buonv orv mienh, yie janx-doic, janx-lauv doic yaac mbopv faaux ndiangx mingh nor, ninh buonv dangh nor mbopv hungh hnaengx nyei cuotv nor oc, yaauc nyei oc. Ninh jauv-jauv ninh tov matv, ninh daaih matv. O, ninh nyaah ninh miev maiv buonv ninh gu'ndai, daaih tov, tov longx, tov daaih matv. เมื่อกี้ก็เห็น Alo, muoz-doic, muoz-doic aac. Taux hnoi janx nyei dorngx daaih liuz dingh jienv. Janx-lauv mingh, ninh mingh saau nyei. Ih ganh yiem naaiv liuz naaiv, norm dorngx naaiv, ninh mbuo maaih jienv ninh mbuox heuc nyei naaic. เห็นบ่ เห็นบ่ มีกกไม้บ่ มีไม้บ่ ไม่เจอครับ ไม่เห็นครับ กลับแล้ว Lorz mbengx ดีๆ mbengx มันลงแล้ว มันมาแล้ว มันบ่มาแล้ว นี่ จะไปเถิงเนาะ Bun norm CB ninh gorngv jienv waac mingh oc. Yie lorz faix naaiv, ninh mingh mv go lorz daaih ndau. Gorngv mingh go nor gorngv mv haiz naaiv faix. Lorz nyanc lorz hopv naaiv mbuo gengh, hnangv mbuo gorngv nor, mbuo oix daaih naaic daaih zuqc mingh aqv naaiv, jiem douc hlo haic norm dorngx aqv. Mangc haaix mingh mv tong, gorngv mbuo mv hiuv nor haih dorngc jauv nyei oc. Laengz zingh mbuo mangc oc. Thank you. Noqc, noqc, noic noqc. Yie biomv buoz nduov ninh daaih fatv daaih mv njiec aqv. Ga'sie buatc njaih oc, buatc mbopv oc. Ga'sie. Fiqv dingc aqv, seix zaangc naaiv gengh. Naaiv dingh jiex norm dorngx oc. Naaiv janx maaih dorngx camping nyei oc. Maaih dorngx camping, maaih dorngx bun mbuo zieqv orv nyanc nyei oc. Zieqv orv nyanc nyei dorngx yiem naaiv duqv nzauc. Zoux norm dieh nor bun mienh zueiz jienv naaiv nyanc hnaangx lo haaix oc. Naaiv yie mbuo daaih lauh baac yie mbuo zungv mv taux jiex norm dorngx. Mienh naaic haaix dauh yiem haaix, haaix dauh hiuv haaix, haaix dauh mingh taux haaix dauh hiuv haaix oc. Mv zeiz nor daaih mv goiv buatc oc. Ndiev maaih wuom nyei, mv maaih njaih. Kungx buatc wuov ngongh. Buatc ngongh daaih hopv wuom, ngongh nyanc, ngongh zoux mienv, maiv maaih njaih zoux mienv oc. Janx ninh yangh jienv diuh jauv naaiv mingh oc. Ninh yangh jienv diuh jauv naaiv, so aqv, so aqv, faaux aqv, njoux aqv. Gorngv daaih ninh daaih mbiaangx ndau naaic. Mbuo doic gorngv laengz zingh mbuo ติดตาม tengx mangc oc. Naaiv maiv njaih lorqc naaiv, mbopv muov. Laengz zingh oc.